Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Ja, wir stehen hier gerade vor dem Gym, weil ich habe schon angefangen aufzunehmen, beziehungsweise ich habe vergessen, einfach meine Aufnahme zu starten. Ich habe einfach das Mikrofon angelassen und habe gemeint, jetzt läuft da die andere Aufnahme, einfach losgelabert. Aber ich habe es gerade nach 3 Minuten gemerkt. Also, wir sind jetzt schnell ins Gym gegangen, haben jetzt schnell noch ein bisschen Ausdauertraining gemacht. Jetzt sind wir auch wieder ein bisschen besser mit der Kondition. Und auch, wir sind jetzt wieder ein bisschen schlanker, also wie ihr es schon gesehen habt, wir sind ein bisschen dünner geworden. Und das ist jetzt auch gut. Jetzt können wir auch wieder ein bisschen schneller sprinten da, wenn wir ein bisschen schlanker sind. Wir sind, glaube ich, immer noch ein bisschen mit einem Bäuchchen unterwegs, wobei es geht zwar, Muskeln haben wir ein bisschen auftrainiert noch, aber nicht schlimm. Und jetzt würde ich auch sagen, starten wir die nächste Mission hier beim Ryder. Hey, Ryder! This nigga low. Ryder! Yeah, CJ. Hey, CJ, tell me why I didn't finish high school. 'Cause you been dealing drugs, man, since the age of 10. No, that ain't it. 'Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors. No, that ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool. Oh, yeah. A genius. Oh, yeah. Who has more straps than anybody? Who has all the straps, huh? A man with a lot of guns. Shit, I give up. The army, my nigga. The army. Let's go. Yeah. Go hit Get the that out my face, Go man. hit the Like, wet. you don't fuck with Oh, that, come man. on, man. Come on. Buster. So, also ja, jetzt müssen wir ja da zu dem Army-Stützpunkt dort in der Docks unten. Ocean Docks, genau. Und dann müssen wir dort ja, die Kisten klauen, es sind in dem Fall Waffen drin. You think you can roll this van without killing us both? Hey, Ryder, where we going? Ocean Docks. How we get this van? It wasn't outside when I came through. My homie LB, he like a clockwork ninja. Real dependable, unlike some of you motherfuckers. Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom. Don't matter how much shit the city throw at you. CJ, you gotta stick by your homies. Yeah. So, also sind wir da irgendwo. Ah, wir müssen auf die Brücke, hä? Da fahre ich jedes Mal fahre ich da falsch. Wir fahren jetzt schnell da so vorne da. Kommen wir da schnell rum. Das geht ja auch. So. Ja, die Mission ist. Das ist so eine Mission, die ich aber gar nicht so fühle. Von allen San Andreas Missionen. Weil die ist irgendwie so, ach, ich weiß nicht. Einfach nicht geil. So, sind wir da noch rüber. This is the spot. National Guard Depot. Man, this shit look real serious. Are we up for this? It's National Guard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street OGs. You want some lead in you? Ups, da habe ich jetzt ein bisschen falsch gezielt. Da, hä? So. Holy shit. Nice job, CJ. Thought that was a suicide. Immerhin haben wir eine Weste noch. Das ist schon mal gut. Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy. Yeah. Open for business. Back that van up in So. Und jetzt sind wir da die Kistchen nehmen. Jetzt da gibt es so einen, nicht einen Glitch, aber so einen Trick, wenn man da gerade irgendwie beide miteinander kann nehmen. Yes, Mann, schaut es euch an! Smoke this shit up. Ich hab's einfach immer noch drauf, Mann, sorry, aber und jetzt gibt's auch irgendwie einen Trick, dass man beide kann reinschmeissen kann. Es gab es ein bisschen schräg drin. Yes! Ja, ah, scheiße, nur eine da. Ah, egal, aber ich kann jetzt einfach nochmal die zweite so. Nice. Perfect. Oh, aber das ist so ein bisschen so gewackelig zum Fahren. So, jetzt probieren wir wieder beide nehmen. Wow. Ich packe da fest. So. Wieso macht man auch so Missionen, Rockstar? Ey! Was soll da? Shit, CJ. Shit. Ja, motz nicht um, Mann. Muss ich wieder helfen? So eine Pfeife, Mann, der Ryder. Wir gehen schon besser helfen, nicht, dass er mir da noch abnippelt. So. Was haben wir denn den Salat da? Der sich noch abnippelt. Jetzt muss ich da auch schon kurz ein bisschen Gas geben. Ah, ich hasse das, Mann. Mit dem Teil zum Fahren ist einfach nicht geil. Wow! Fool, you crazy? Alter! Ey! So ein Sackgesicht, ey. It's too many damn weekend soldiers. Ich kann die Kiste nicht nehmen, wieso geht's nicht? Jetzt. Komm, noch mal kurz helfen, wobei hat noch viel Leben. Hat er noch umgebracht? Ah, nein, das ist er. So. Gut, jetzt noch die da vorne. Hä? They got more crates outside, CJ. Ja, ich habe sie schon gesehen. Kann ich die auch beide miteinander nehmen? They crawling out the woodwork. Ach, scheiße. Na, egal. So. Come on, Ryder, da wirst du jetzt ja wohl noch überleben. Einer. Jetzt tue ich die noch rein und dann haben wir es geschafft. So. Perfekt. Come on, CJ. You got enough. Halt, der steht voll unter Beschuss. Er geht einfach rein. Out of here. Weißt du, du Trottel, jetzt schiessen sie auf unseren LKW da, Mann. Jetzt macht es den noch kaputt. So. Also, jetzt können wir ja da nachher noch ein paar Kisten rausschmeißen. Spot in Willowfield. Hit the gas. Damn, man, these idiots just don't give up. What's happening back there? These part-time soldiers got a chip on their shoulder. Nice rhymes, man. Hey, we real heavy. Toss some crates. All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate What's your at 'em. problem, homie? Oh shit. Der hat einfach einen Unfall gemacht. Wow. Nein! Wow, oh mein Gott! Ey, die Schmier hat mich jetzt gerade aus dem Auto so rupfen. I ain't rolling with you no more, man. Fahr schneller, oh shit. Homie, it mess with your mind. Whatever you say, fool. You don't know what's going on. And what that mean? I ain't listening to no more of your bullshit. We got the guns. You ain't no gangster, homie. You what, smooth? You don't want no trouble. I keep it real. You wouldn't know real So, if they came gut, wir and haben es hit you in your geschafft. cheek. Immerhin. Scheiße, ey. Hure knapp Shit gsi. was tight. Tight. Man, that shit was shit. Man, you say you down for the homies, but all you do is complain. Gut, also dann haben wir die Mission bestanden, haben wir Respekt wieder dazu bekommen. Oh, da ist noch ein Polizist, aber gerade kein Schmier mehr. Und ja, da würde ich sagen, wir machen noch schnell eine Mission, oder wenn wir etwas anderes machen. Wir könnten ja sonst mal, wenn Denise um ist, gehen wir sonst mal schnell mit ihr raus, weil die Folge ist jetzt gerade so bei 10 Minuten. Sie sollte aber, glaub ich, um sein. Ah nein, ich klaue jetzt gerade das Auto vor der Schmier, sonst habe ich nachher wieder die Schmier am Arsch. Komm, wir gehen mit der Denise aus. Wir gehen schnell mit ihr go etwas mampfen. Hey, das Auto steht da, aber sie ist nicht rum. Okay. Ganz strange. Egal, also dann machen wir den Vergleich eine Mission. Wir nehmen hier gerade den Lowrider. Und dann machen wir doch die Mission dort vorne mit dem, kann ich sagen, mit dem Caesar. Mit dem Caesar irgendetwas. Weil das ist wie das Autorennen. Ho, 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 ho. Oh, jetzt habe ich gerade L2 gedrückt, weil ich wollte mit L2 bremsen wie in GTA 5. Also wir gehen jetzt mal da vorne, machen die Mission. Und mein Ziel ist jetzt eigentlich, jetzt nehmen wir gerade drei Folgen auf, also das ist jetzt die erste. Dann nehmen wir noch zwei auf und mein Ziel ist eigentlich, dass wir da mal ein bisschen vorwärts kommen mit den GTA 5 Missionen, GTA 5 San Andreas Missionen, weil wir sind jetzt doch auch ein bisschen langsam rumtrödeln. Dass wir da auch mal ein bisschen vorwärts kommen. Hey, CJ, you made it. What's the business? Hey, Carl. Hey, baby. Nice ride, man. That's no carrucha. You sure you want to risk that, baby? Yeah, I'm sure. How much they talking about? It's hard cash or a pink slip in the pot. Con zafo ese. Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota, sin chota. Okay, for sure. I'm down. Hey, watch out, CJ. These boys don't like to lose, eh? Yeah, well, me either. Follow me to the race, dude. So, jetzt hat der Caesar einfach den Candle ersetzt durch so eine 0815 NPC-Frau. Das ist immer so witzig, sie sieht einfach komplett anders aus jetzt dort. Hey, keep up, Holmes. Ja, keep up, Holmes. Du bist hinter mir, nicht vor mir. Nice. So. Starten wir da das Rennen. Der Typ mit dem Rucksack hat jetzt das Fähnchen geschwungen, so gut. So, das ist halt immer ein bisschen das Gedrängel am Anfang da. Aber sonst sind die Rennen eigentlich relativ easy. Und sie geben eigentlich noch gut Geld. Also allgemein so Rennen in GTA, ich weiß nicht, Rockstar feiert das anscheinend durch, wenn man so illegale Rennen macht. Die geben immer gut Geld. So, also. Das Rennen ist eigentlich relativ kurz und knackig, könnte man so sagen. Der CJ hat mittlerweile auch ein bisschen bessere Fahrskill, denke ich mir, oder es geht einfach wesentlich besser mit diesen Autos. So. Wow! Scheiß NPCs, ey. So, das Rennen ist eh ganz kurz, ja. Oh, ah, shit! Ich weiss, ich glaube, als ich das erste Mal das Rennen gefahren habe, habe ich voll geloset und irgendwie so als Kind. Watch mir, Alter! Wenn sie sich umbringen. Am Anfang ist irgendwie so, als Kind ist mir immer schlechter, denke ich mir, so in Games. Also habe ich das Gefühl, oder ich es auch nicht können, aber jetzt ist so das Rennen very simple und dann haben wir da noch 1000 $ gehabt, richtig nice, haben wir mal ein bisschen Geld verdient. Und ja, Bestzeit 1,18, ich weiß aber nicht, wie schnell dass man das könnte auch abfahren. Und ja, da würde ich aber mal sagen, was das war jetzt mit dieser Folge von GTA San Andreas. Haben wir zwei Missionen gemacht, sind ein bisschen vorwärts gekommen und machen in der nächsten Folge die weiteren Missionen. Und ja, da würde ich mal sagen, was das war. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, wenn ihr auch wieder das Abo da lasst und auch wenn ihr das Video teilen natürlich. Und dann sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder, wenn es dann weitergeht mit GTA San Andreas. Bis dahin sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!